ng'eiri bamura bange turetie ito baichore kobagotema baisanere ng'irokwe nari ngoma itakobwa korwase rogito yagora babisa nkoro abamura koru bakoro nabo bakarendire chinsinyong'a nsinyetari sinyoma kono mbamureta bwati bono gosaba komugusi no kwari ng'atang'eire bamura bange turetie ito baichore kobagotema baisanere ng'irokwe bang'ana mbarere iyo nari ngoma itekobwa korwase rogito yagora babisa nkoro abamura nore n'abaswati bari n'eng'encho kabisa abaswati kari nyakiabo kabisa okonyora arende tumuchaje ukireti kiri nabwo abona bagusi ari gusaba ngayaya ing'abana banga bunabu abana abaya murabaya tang'eire bamura bange turetie ito baichore nabo mugusi atebete ng'enche kabire iyo kobagotema baisanere ng'irokwe nari ngoma itekobwa korwase rogito yagora babisa nkoro bawanga kai muchiori nobugi ari tokubya abantu bari mpiya bari n'abantu beteregete buya Pagaka ninjo, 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 ninjo,